Алтай аймағының Хубачар аалының поликлиниказы ирткен чылда часхызын азылған. Мында чонны имнирге прай наа тиріглер пар. Че пу аар туста мында даа тоғынҷаң кізі асхынах. Алтай аймааның кінінде ковидтіг чонға 100 орын кӧріл парған. Мында имҷілернің кӧбізі оларнаң тоғынарға тартылчалар. Чуғынҷах ағырығ табырах тарапчатхан туста устағҷы Владимир Замяткин поликлиниказар килген полған на кізінең чоох апарча. Кирек ле имнег туразынзар айланарға, сығдырадап таа рецепттер чахып саларға паза имҷілерні ибзер хығыртарға. Чонның 25-30 проценті имнег туразынзар сылтағ чох пол парыбысча. Анаң пасха, транспорт читіспинчеткенде, амбулаторияда имненчеткеннерге имнер тузында алылбин халча. Пу кирекке волонтёрлар даа хабаспинчалар. Поликлиникада ковидный бригадалар тынанмин тоғынчалар. Кӱнде 40-50 азыра хығыртығлар полча. Иртеннең иирге теере аймахча паза хыринда орныхчатхан аалларҷа чӧрерге килісче. Чоннаң мазоктар алып, салтарларын олох кӱн реестрге кир саларға кирек. Ағаа хоза пневмониялығ кізілерні Ағбанзар апарчалар, Хубачарда КТ итчең орын чоғыл. Іди медсестраларға 10-11 час иирде ле ибзер айланарға килісче. Имҷілер чооғынаң чуғынҷахха хаптырғаннар саны кӱннің ӧсчеткені іле кӧрінче. Аннаңар чонны хайди даа вакцинация алып аларға хығырчалар. Вакцинироваться поларға всё равно кізілер ам хайзылары, ниме, хорыхлап парып парчалар, хайзыларын, ниме, аарда полҷаң оңдайлары чохта, потому что ам хоркут прай чирде тілепчелер. Аның ӱчӱн парчалар прививка турғызарға. Но, ниме, прививочная кампания тигі против коронавирусной инфекции кӧнмес саны кӧдіріл пастапсты. Амғы туста чуғынҷах ағырығ тарабазын тіп, полған на кізі санитарный кирексіністерге хайди даа тудынарға, постаңар паза чағыннардаңар сағынарға кирек. Надежда Боргоякова, Пётр Пермяков, Евгений Чаптыков, Антон Новожилов, хабарларға.